Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 3 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tuwang oya po ang mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maralawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Sa detalyos kan barata. Dahil pa magkakanigo ang kampanya ng gobyerno para sa COVID-19 vaccination program. Inang pahayag ni House Health Committee Chair Representative Helen Tan, dalang taan information drive sa pagpapabakuna ipinapaagi sana sa social media asin poster. Sa sinabi na kaipuan ang personal na pagpapaliwanag sa mga tao sa importansya kan pagpapabakuna para masabutan asin maengganyar na magresibi ng COVID-19 vaccine. Sa ipinaliwanag na daiman na sisimbag kan poster asin maging kan social media ang mga kaaputan kan tao kung kaya kaipuan ang interaction. Pigtatarabangan kan 50 na cybercrime experts ka National Bureau of Investigation o NBI ang investigasyon sa nabulgar na bentahan kan Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 vaccine sa Mandaluyong City. Ini matapos ang koordinasyon sa mga otoridad ni na Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhar Abalos asin Mandaluyong City Mayor Menchi Abalos kay NBI Officer in Charge Eric Distor. Apera pa ini sa gigibuhon na investigasyon kan Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG sa bakuna for sale na napabareta na maging sa mga syudad kan San Juan asin Parañaque. Sinabi ni Abalos na sa oras na may lokal na opisyal na mapatunayan na imbuelto sa nasabing modus sa saangatan na ini ning kasong estafa, panunuhol asin Anti-Graft and Corruption Practices Act. Maninimbag man sa lay ang si isay man na magbakaling mga bakuna sa pagsadiri kan gobyerno. Nagarahay na ang sitwasyon sa National Capital Region asin ini pigkokonsider na ng moderate risk area hali sa high risk area may kinaraman sa COVID-19. Sinabi ni Professor Guido David kan Octa Research Group na nagluwas na sa haros 1,100 na bagong COVID-19 cases sa Metro Manila kada aldaw kana kaaging semana asin nasa 10% ang positivity rate. Sa sinabi na nasa 57 na sana ang reproduction rate sa NCR kung saan 5 syudad ang kariba sa top 10 cities na nakarestro ng halangkaw na kaso ng COVID-19 asin 5 naman sa luwas kan NCR+. Pigbubusol ni House Deputy Speaker Michael Romero na tugutan ang mga coronavirus disease o COVID-19 patients na hulugan ang pagbayad kan sa idang hospital bill dahil sa mahal na presyo kan pagpapabulong. Kamautan kan House Bill 9310 o ang patak-patak COVID-19 Hospitalization Payment Plan na tauanin 12 bulan na plaso ang sarong COVID-19 patient para dito ng bayad sa iyang hospital bill. Alagad piglino ni Romero na sakop sa nakan bill na ini ang mga pasyenteng bako sakop sa COVID-19 coverage kan PhilHealth asin iba pang subsidiya na pigtatao kan gobyerno. Nakapalaman padigdian si isay man na masuhay papatawan ni na 200,000 pesos na multa sa kada reklamo. Gusto o mas pinili kan mga Pinoy ang Sinovac vaccine kontra sa COVID-19. Sa survey kan Social Weather Station poon kan Abril 28 hasta Mayo 2, nagluwas na 39% kan 1,200 na adult Filipino na kaentra sa survey ang nagsabi na mas gusto ninda ang COVID-19 vaccine na gibo kan Sinovac Biotech kan China. Ang mga kaentra tinawan ng listahan kan 10 bakuna sa magkakaibang order asin tinugutan na mamili ni duwang brand ang Sinovac Biotech asin Pfizer BioNTech ang nangenot sa mas gustong brand nin bakuna sa paagi nin 39% asin 33% susug sa pagkakasunod. 22% man ang nakuakan Oxford AstraZeneca, mantang 10% sa Johnson & Johnson.
Makikipagdialogo ngunyan sa manibaybang ahensya ng gobyerno ang Department of Tourism o DOT may kinaraman sa propwestong kaini. Bawasan ang quarantine period para sa mga returning overseas Filipino worker o OFW na kumpleto na sa bakuna kontra COVID-19. Itinaong halimbawa ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang nasyon kan Thailand na pinababa na sanaan quarantine period sa 7 aldaw. Sa presente, ang mga balikbayan na sin OFW dapat na magtinir sa quarantine facility sa laog nin 10 aldaw asin dagdag na 4 na aldaw sa na home quarantine. Makikipaghuron na ang DOT sa Department of Foreign Affairs o DFA para sa verification system kung patunay na bakunado na ang sarong biyahero siring man sa International Air Transport Association o IATA para masiguro na day ini mapepeke. Makakatuwang kanahensya sa pagbilog ng guidelines para digdi ang Department of the Interior and Local Government o DILG asin ang National Bureau of Investigation o NBI. Mantang nasasabutan kun arin ang mas gusto sa bakuna kontra sa COVID-19 na halay sa Estados Unidos, pinarumdom kan Malacañang ang publiko na ang supply nin bakuna halay sa Estados Unidos bago pa sufisyente para matudukan ang lambang saro. Inareaksyon ni Presidential Spokesman Harry Roque kasunod kan survey na ginibo kan Social Weather Station na nagpapailing na 63% kan mga Pinoy ang mas gusto ang US manufactured COVID-19 vaccine. Sa sinabi na nasasabutan nila na maski kan panahon mas gusto kan mga namamanuaan ang mga stateside. Idinunga pa ni Roque na dapat rumdumog ang publiko na kulang pa ang supply kan mga bakuna halay sa Estados Unidos kung kaya dahil pa matatapod ang lambang saro. Ikinaugma kan Commission on Human Rights o CHR ang paghiro sa Senado kan propostong ley na Special Protections Against Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Law o OSAEC. Sigun sa CHR spokesperson Attorney Jacqueline Andiquia na nakakaalarma na dahil sa pandemya na naglalangkaw ang mga kaso ng online sexual abuse sa mga kaakian. Base sa datos kan Department of Justice, naglangkaw ng 264.6% ang OSAEC cases poon Marso sagkod Mayo kan 2020. Sigun kay Digia, ang pagpasar sa ikaduwang pagbasa kan Senate Bill sarong inisyal na lakdang para mas maproteheran kontra sa abusong hatod kan teknolohiya mas kinasa harong sana ang mga kaakian. Siraron kan pigubusol na Anti-OSAEC Act, papakusugon ang kapasidad kan law enforcers na paglapag sa online perpetrators. Kay bahan ng digdian pagtalaan ng regulasyon sa media platforms asin internet service providers para i-block asin tanggalon ang mga child sexual abuse o exploitation material sa laog sa nanin 24 oras poon sa pagkaresibi kan reklamo. May arestando dagdag na barat halig yang sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Nakatalaang gibuon sa aga Mayo 27, 2021 alas 9 ng pagkaaga ang send-off ceremony kan Bureau of Fire Protection of BFP Bicol kan 21 na mga nurse kan BFP Bicol pasisiring sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital of BRTTH. Yun ang impormasyong ipinalawas kan opisina ni Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon kung sa iyang sinabi na ang 21 augmentation force ninda yuman antangan na makatabang sa mga COVID facilities o COVID facility na ipinagdesignar kan BRTTH ngunyan pang patagos at patakot na pigdadarakan pandemyang COVID-19 sa Kabicolan. Sigun sa iya, nagalaom sinda na maging tranquilo man ang pagtrabaho kan mga nurses na ini sa nasambitan ng pasilidad lalo pa na ngunyan prioridad maninda na maportehiran ang sa indang mga empleyado kontra sa nasambitan ng virus. Sa ngunyan, padagos ang pakikipagtabangan kan BFP Bicol sa Bicol IATF asin man sa BRTTH para sa magkakanigong aksyon tanganin na padagos na malabanan ang nasambitan ng COVID-19 virus. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. May arestante na magatas sa 3rd District na sa linyaman si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Gigibuhanan in remedyo posible sa aga an expansion joint kan pigaway dining natulay igi sa barangay San Rafael sa Banuan kan Ginobatan sa ngunyan may ribbon caution na pinagbugtak sa lugar sa pagsabing delikado ang aksidente digdi dahil sa nagtutukal ang lansang na ipinagbugtak sa ibabaw sa pinagkasugpunan kini sa tulay kung kaya para mientras kinobdunan kan sinabi ni Engineer Arnold Di Barrientos in charge sa Construction Division na pasilman sana na pag-remedyo kini kung saan dinirihiran niya ang maintenance section
na asikaso tulos nasabing simpleng aberya igi sa tulay sa barangay San Rafael sa Ginubatan. Matatandaan na natulay nini bago pa sa nang i-widening kung saan sa original na tulay dahil naman hiniro dinugtungan na sa nini sa gilid kung saan ang pinagkadugtungan kini iyo an may diferensya sa ngunyan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, nasa linya man si Luwens Barsana. Luwens kamen. Madali na sa 100% ang patrabaho digdi sa Legazpi South Road, digdi sa may SM City Legazpi, pasisiring sa may Albay District area sa Barangay 16. Ini mismo ang nanoparang kanti si GP News na kung saan passable na sa mga light vehicles ang nasambitan ng tinampo na mahihiling ang kahiwasan kan Bitano sagkod sa Barangay 16. Ansiring na bagay iyo ang trinabaho kan Department of Public Works and Highway 2nd District Engineering Office sa paagi ni Congressman Joey Sarte Salceda, asin ang contractor kay ni iyo ang Makapa Corporation na pagsadiri ni Engineer Caloy Loria. Ang siring na bagay dakulang kagianan dahilan taday na mag-aagi digdi sa may traffic light sa may Asiano Mall, asin digdi sa may Legazpi City Police dahil sa pagkakaigwanin gubot-gubot na trapiko, pwede na digding umagi sa mga alay sa Legazpi Port area pasiring sa Albay District ang aninang makalikay sa traffic. Kung matatandaan ang nasambitan ng lugar, aloy na ining ipinag-unambitan kan lokal na gobyerno kan Legazpi na talagang makakatabang sa pag-ease kan traffic dito sa syudad, asin pinaglalauman na pag-abot kan mga aldaw ang nasambitan ng lugar iyo ang makatabang sa pag-uswag kan syudad sa paagi kan mga manlain-lain na mga passable roads. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Sinabi kan Malacanang na ang mga senior citizens asin mga personang may health risk na nagsayuma na magpabakuna kontra sa COVID-19 mabelta sa hudyan kan listahan asin mawawara ng prioridad sa inoculation drive. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang mga health workers na iyo ang nangangenot sa vaccination priority ang tataawanin oportunidad na makapili kan gusto nindang bakuna. Sa sinabi na dahil man pipiriton kan gobyerno ang masunod na priority group na elderly asin may comorbidities na magamit kung ano anyaon na bakuna kontra sa COVID-19. Lusot na sa ikaduwang pagbasa ang propwestong nagtataon ng permanenteng validity kan live birth, marriage as in death certificates. Sa Viva Voce voting, naaprobaran ng House Bill 91785 o ang permanent validity of the Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act. Siraron kan propwestong lay, magiging permanente na ang epekto kan Certificates of Live Birth, Death as in marriage na inisyu, pirmado, sinertipikaran as in pinatutuhanan kan mga opisina kan Philippine Statistics Authority o PSA, Local Civil Registry Offices as in kan National Statistics Office o NSO. Di nakaipuhan ang sarong aplikante o individual na magkuapan ng updated na certification in live birth, death o marriage kung igwaman ng malinaw na kopya kaini. Kamamutan man kan bill na mabawasan ang gastos sa pirming pagkuakan mga nasabing certificates as in para dainan man madifisilan sa pagkuakainihan mga nasa hararayong lugar. Sa ngunyan, dakol na ahensya ng gobyerno as in mga employers ang nagahagad sa mga aplikante ng mga sertifikasyon gikan sa PSA na naka-imprenta sa mga bagong security paper o SECPA na inisyu nina daing mas sobra sa 6 na bulan. Iyan mga tugang nga detalles kay mga bareta ngunyan para sa aga, digdi sa Radio DCGB. Sa pagkarakan mga pagariba, Ronald Baldo Salado Technical. Kami po ang naghatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Terral, nagsasabing mabalos kan siya pagantabay. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number